chwilą usłyszeliśmy, taka jest Gdynia, nasza kochana. Gdynia cały czas świętuje stulecie nadania praw miejskich, a już za chwilę, już teraz na naszej antenie sprawdzimy, jak nowoczesna tożsamość miasta z morza i marzeń połączy się z jego kaszubskimi korzeniami podczas nadchodzącego Światowego Zjazdu Kaszubów. O kulisach tego wielkiego jubileuszu oraz logistycznych wyzwaniach porozmawiamy z naszym gościem zapowiadanym przed godziną 8. Nasz gość, prezydent Gdyni Aleksandra Kosiorek. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu i dzień dobry Panu i Dzień Pani. dobry. Jak nóżka? Coraz Goi lepiej, się. goi się, ale nie ukrywam, jest to wyzwanie. Ale już widzimy, że bez pomagacza. Od wczoraj bez kul, natomiast zobaczymy, ile dam radę. Pani prezydent, najbliższa sobota, 11 dzień lipca. Zaczniemy troszkę od tyłu. Diabelskie skrzypce gotowe? Dużo diabelskich gotowych, ale mam swój udział w tym, że aż taka liczba ich powstała, bo kontaktowałam się z członkiem mojej rodziny z Sulęczyna, który ma tartak i wspomogli nas budulcem do budowy diabelskich skrzypiec. Także dziękuję wujku za to, że pomogłeś bić rekord. Zadedykujemy ci pobicie tego rekordu. Ile tych skrzypiec będzie można wypożyczyć? Kto nie ma oczywiście? Kto nie ma, będzie mógł wypożyczyć. Dokładnej liczby tych skrzypiec nie znam, bo ona jest też taka płynna, zależnie od tego, kto przywiezie swoje, ten nie dostanie naszych wypożyczonych. Natomiast, żeby je dostać, trzeba w okolicy godziny 16 wokół sceny głównej się kręcić, tam będzie możliwość wypożyczenia. Pani prezydent, 4 lutego widzieliśmy się ostatnio w naszym studiu Radia Kaszebę. To było na kilka dni przed oficjalnym rozpoczęciem obchodów 100. rocznicy urodzin miasta. Później był koncert taki ładny, fajny. Było zimno, ale było ciepło. Było gorąco wręcz. Było gorąco. Szybko zleciało, teraz dosłownie 3 dni i w roli gospodarza powita pani tysiące Kaszubów. Jest trema? Wszystko dopięte na ostatni guzik? Jest trema, wszystko mamy dopięte, natomiast przy tak dużym wydarzeniu myślę, że trema musi być, bo ona motywuje do tego, żeby do ostatniej chwili dopinać szczegóły. Dzisiaj mam taką ostatnią naradę z Biurem do Spraw Wydarzeń Miejskich, gdzie ostatnie szczegóły omówimy i zastanowimy się, czy to wszystko jest tak zorganizowane w tych szczegółach już, bo duże rzeczy już nie ulegają zmianie, tak jak sobie tego życzymy. Natomiast już dzisiaj tak czuć ten czas oczekiwania na sobotę. A pamięta pani ten zjazd, który odbył się 20 lat temu? No nie pamiętam tego zjazdu, nie ukrywam. Natomiast na pewno zapamiętam zjazd, który się odbędzie w tym roku, a pamiętam też bardzo dobrze zjazd zeszłoroczny, który odbył się w Szemudzie. No i w tym roku przekazuję klekę przyszłorocznemu organizatorowi zjazdu, także będziemy również za rok i tam. Gdynia już po raz drugi ugości Światowy Zjazd Kaszubów. Ile w tym wyborze było czystego przypadku, a na ile zadecydował fakt, że idealnie zbiega się to właśnie z 100. urodzinami miasta? Proszę pamiętać, że ten wybór to okres przed objęciem przeze mnie prezydentury. Mogę zatem domyślać się, jakie były powody. Myślę, że przypadku w tym nie ma żadnego. Stulecie Gdyni nie mogło odbyć się bez zaakcentowania tradycji kaszubskich i historii Kaszubów i Kaszub, bo to tak naprawdę oni tutaj budowali nasz port. A co dla Gdyni, pani prezydent, tak miasta nowoczesnego oznacza organizacja tak wielkiego wydarzenia w roli swojego stulecia? No i dlaczego ten kaszubski pierwiastek jest tak fundamentalny dla waszej historii? Ta fundamentalność tego pierwiastka to właśnie ta historia Kaszubów, którzy tutaj byli i którzy przyjmowali budowniczych portu razem z tymi ludźmi, którzy napływali tutaj z całej Polski, budowali nasze miasto, które dzisiaj tak kochamy. Bez ich pomocy w tamtym czasie to by się po prostu nie udało. Ten czynnik kaszubski był tutaj kluczowy i zadecydował o tym, że budowa Gdyni była sukcesem. Natomiast dzisiaj powracamy do tradycji i podkreślamy te korzenie. My żyjemy w bardzo nowoczesnym mieście, żyjemy szybko, na co dzień nie zastanawiamy się nad tym, jakie tradycje ze sobą przywieźliśmy z całej Polski, ale powinniśmy zastanawiać się, jakie tradycje tutaj zastaliśmy i chcieć je pielęgnować. I da się powiązać to kulturowość kaszubską z tym nowoczesnym miastem? Uważam, że się da, bo na co dzień to robimy, a w sobotę udowodnimy, że to jest wręcz ciekawe, możliwe, zabawne, przyjazne i daje dużo satysfakcji.
Rozumiem, że w pani słowniku pani prezydent nie ma słowa nie da się. Nie posiadam takiego słowa. Nie da się. No Nie właśnie, przygotowania idą pełną parą, a ranga wydarzenia jest ogromna. Jakiej liczby uczestników i gości spodziewacie się na ulicach Gdyni w tym roku? Trochę trudno nam jest szacować liczbę, ponieważ tak, wiemy, że kilka tysięcy Kaszubów z Polski i całego świata tutaj będzie obecnych. Pogoda zadecyduje o tym, ilu mieszkańców zdecyduje, że przyjedzie do centrum brać udział w zjeździe. Także tutaj ten czynnik pogodowy, który nas ostatnio bardzo nie rozpieszcza, ma duże znaczenie. Zaglądam w pogodę, pani prezydent. W sobotę 26 stopni. ja zamówiłam dobrą pogodę, tylko jakoś te przygotowania do tej pogody ciężko idą. Ważne, że jest zamówienie złożone. Zamówienie jest złożone i ja jakby nie akceptuję innego rozwiązania niż pogoda, która nas zadowoli, bo na pewno te obchody będą takie mniej wesołe, jak będzie pogoda kiepska. No i jeszcze nie wymienieni turyści, którzy już są w Gdyni, już są w Trójmieście i jeżeli będzie pogoda, no to zdecydują się przyjechać do Gdyni, zobaczyć jak to wygląda. Ważna informacja dla tych wszystkich trzech grup: komunikacja publiczna tego dnia jest darmowa, tak jak była darmowa 10 lutego, to się wtedy sprawdziło. Sprawdzi się również i w sobotę, ale podkreślam, żeby wszyscy pamiętali, że mogą wsiąść do dowolnego środka komunikacji miejskiej gdyńskiej i dojechać na miejsce zjazdu Kaszubów. Czyli nie było problemu z dogadaniem się z nowym zarządem GKM? Nie było problemu z dogadaniem się. Co więcej, zarząd teraz dysponuje bardzo elastyczną flotą po konsolidacji 3 spółek, także będzie mógł podstawiać długie składy autobusów, przegubowe autobusy, wtedy, kiedy będzie widział, że taka potrzeba przewożenia większej liczby pasażerów jest. To o samym programie, pani prezydent, teraz, bo program stulecia obchodów, najbardziej to pęka w szwach. Muszę mieć ściągę, żeby o nim rozmawiać, to prawda. Co w pani ocenie jest taką absolutną wisienką na torcie, której nikt nie powinien przegapić? Na pewno oficjalne otwarcie Światowego Zjazdu Kaszubów na scenie głównej. O godzinie? 13:30. Zapraszam do obserwowania uroczystego przemarszu. Ten przemarsze w zasadzie są dwa, bo jeden jest o 10:30 do kościoła dla tych osób, które chcą uczestniczyć w mszy świętej, a o 12:30 jest przemarsz po zakończonej mszy z tego kościoła już na miejsce, gdzie będzie oficjalne otwarcie, czyli to jest molo południowe. Po otwarciu zaczynamy występy artystyczne i pamiętajcie państwo, że mamy dwie sceny. Jest scena główna, która będzie działała do godziny 22 i to właśnie na niej około godziny 16 będzie próba bicia rekordu na diabelskich skrzypcach. 18:15 występ Gwiazdy Wieczoru Natalii Szeder, ale jest również mała scena na Placu Wolnej Ukrainy, tam od 14 do 22 takie bardziej kaszubskie, alternatywne, folkowe brzmienia. No i wydarzenia towarzyszące na Alei Jana Pawła II, w Parku Rady Europy, na pokładzie Daru Pomorza gramy w Baśkę, Muzeum Marynarki Wojennej, tam muzycznie i filmowo o Kaszubach, Muzeum Miasta Gdyni, tam bardziej literatura dotycząca Kaszub i Wydział Nawigacyjny Uniwersytetu Morskiego w Gdyni dla tych, którzy chcieliby uzupełnić swoją wiedzę, wykłady o Kaszubach. Jest trochę tego. Molo Jest. południowe dla turystów znaczy skwerek Kościuszki. Tak, tam gdzie skwerek Kościuszki jeszcze gdzie bardziej akwarium. wychodzi w morze. Tam, gdzie my też będziemy. Tam, gdzie też będziemy, jak najbardziej ze studiem mobilnym Radia KSZB w okolicach kas żeglugi wielkiej pojawimy się. Pani prezydent też zapraszamy. Już wiemy, że pani do nas podejdzie. Będziemy sobie rozmawiać w sobotę między 9. Tak. Porozmawiamy sobie na żywo. Ogromne, to jest, pani prezydent, ogromne wyzwanie organizacyjne, logistyczne, jeżeli chodzi o ten 27. zjazd Kaszubów. Co najbardziej takie jak to od kuchni wszystko wygląda logistycznie, zabezpieczenie tak dużego napływu gości w jednym czasie? To są przede wszystkim godziny ustalania zabezpieczenia tej imprezy pod kątem bezpieczeństwa uczestników, ale również pod kątem zabezpieczania tego, żeby służby mogły dojechać, żeby zastanawiać się w razie, gdyby coś się stało, jak ma dojechać straż pożarna, jak ma przemieszczać się karetka. W tym czasie zgłoszono nam alternatywny marsz tego dnia, więc musimy myśleć o tym, żeby te dwa marsze nie skrzyżowały się, bo ich zagadnienia i hasła są diametralnie różne, więc tutaj musimy dbać o bezpieczeństwo ale ten uczestników główny obu marsz, pani prezydent, przepraszam, że przerywam, od momentu przyjazdu 3 pociągów, z Kartus, Brus i z Helu, ten przemarsz 10 lutego ulicą, rozumiem, do kościoła, msza. Starowiejska 3 maja do kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa. I później po kościele wchodzimy na skwerek. Na coś, co turyści nazywają skwerem.
A propos haseł, bo tutaj padło słowo, z jakim głównym przesłaniem jako gospodarz tego wielkiego święta lub motywem przewodnim zwraca się pani do wszystkich uczestników zjazdu? Dla mnie to hasło takie przewodnie to jest hasło powrotu do korzeni i myślenia o tych korzeniach, o tym, co nas tutaj sprowadziło i ukształtowało. Myślę, że to jest takie hasło, które dzisiaj bardzo dobrze w stuleciu miasta rezonuje. Stulecie to dobra okazja do spojrzenia w przyszłość. W jaki sposób miasto, to już pani na początku wspomniała, pielęgnuje te kaszubskie tradycje skutecznie, ale jak skutecznie chcecie zarażać tym językiem najmłodsze pokolenia gdynian? Wiem, że w piątek o 9:30 coś się będzie działo w okolicach Urzędu Miasta. To też jest dobra lekcja. Tak, w piątek o godzinie 9:30 w okolicach Urzędu Miasta w obecności pani prezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, pani dr Ugowskiej, wciągamy na budynek Urzędu Miasta. W tym samym czasie będzie wciągana również na drugiej siedzibie na budynku PLO flaga kaszubska, która zostanie na tym budynku. Ona będzie tam dumnie powiewać. Z tej okazji w ostatnim czasie przeprowadziliśmy procedurę dostawienia 4. masztu, żeby właśnie był dedykowany tej fladze kaszubskiej maszt. Czyli flaga zostanie na stałe? Flaga zostanie na stałe, a przynajmniej do końca mojego urzędowania w tym mieście, bo nie wiem, co w przyszłości inni włodarze postanowią. Ja chcę tę kaszubskość podkreślać. Zresztą przypominam, że wciągnięcie flagi samorządu województwa to również była jedna z moich pierwszych decyzji i chcę zaakcentować obecność Kaszubów. Nie tylko od święta, kiedy całe miasto dekorujemy barwami kaszubskimi, flagami kaszubskimi, nie tylko w dniu zjazdu Kaszubów, kiedy komunikacja miejska będzie wystrojona w barwy kaszubskie, ale również na co dzień, zwykłego roboczego dnia, żeby na tych 2 siedzibach Urzędu Miasta powiewały z dumą flagi kaszubskie. Gdynia to Kaszuby, Kaszuby to Gdynia. Zdecydowanie się z tym zgadzam, natomiast jeszcze mam przed sobą, panie redaktorze, kamyki, które pan... Śmiało możemy je troszkę wyżej, Tak. żeby pokazać później słuchaczom, czy też widzą, tak? Pan je kątem oka widzi, ale ja spróbuję pokazać je O, słuchaczom. pięknie, widać. Teraz widać? Widać. Cudowne kamyki. Co z tymi kamykami? To są kamyki, które z moją mamą przygotowywałyśmy przez ostatni rok właśnie z myślą o zjeździe Kaszubów i z myślą o promowaniu haftu kaszubskiego. To są tradycyjne motywy z haftu kaszubskiego. Każdy z tych kamyków z tyłu ma napisany hashtag Gdynia 100 i datę zjazdu Kaszubów. One już od wczoraj pojawiają się w przestrzeni miejskiej. Można je sobie poszukać. Można je sobie nawet zabrać, przenieść w inne miejsce, komuś podarować, dołożyć swój kamyk. Co się zdecyduje, że z tym kamykiem się stanie, to jest decyzja tego, kto go znajdzie. Natomiast prosimy, aby wrzucić zdjęcie kamyka do internetu, oznaczyć hashtagiem Gdynia 100, dodać może jakieś swoje życzenia. Na jakim profilu? Jak się doda hashtag, to można wrzucać się nawet i u siebie, byleby na ustawieniach publicznych, ale mamy Hashtag Gdynia 100. hashtag Gdynia 100 albo na nasz profil gdyński, albo na mój profil. Można wrzucać w komentarzach zdjęcia. Ważne, żeby te kamyki żyły, krążyły i żeby to była taka zabawa na wesoło. Takie kamyki tylko w Gdyni, precyzja niesamowita, ale tu poza anteną rozmawiałyśmy sobie, że jeżeli chodzi o kaszubski język, to też jest niespodzianka od prezydent miasta Słuchajcie, Gdyni. drodzy słuchacze Radia Kaszebę, teraz będzie... Premierowo. Premierowo. Zaproszenie po kaszubsku. Uwaga. Lubłetni Kaszebi z całego świata, serdeczno rycza 11 lepinca do Gdynie, chterny łestunie na jeden dzień stolicą Kaszeb. Tak, to my tylko możemy powiedzieć... Barofejn. Barofejn. Do użeni. Do widzenia. Do uciecy. Prezydent Gdyni Aleksandra Kosiorek była naszym i państwa gościem. Bardzo dziękujemy za spotkanie. No to do użeni, do uciecy w sobotę. W sobotę. W sobotę. Ahoj! Radio Kaszeba.